Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi hui teˇ g'aˇ le le chehˇ sha chehˇ-aw laˇ. Teˇ g'aˇ le le chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ k'oˆ leh, awˬ lawn peuˬ bon lawˬ leh laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ meh. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi hui-oˬ, maˇ g'a mawˬ daꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ mawˬ jaˇ-oˬ le. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ awˬ hk'e chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh, liꞈ k'oˉ g'a g'aw ve awˬ hk'aw lo shiˍ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ ceh daꞈ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi hui-oˬ, nawˬ ngaˬ hui meh teˇ nyi le le kanˉ g'aˇ hteꞈ te leh, g'aˇ shaˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon cuˇ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law k'oˆ maˬ le. Ngaˬ hui chi hk'e g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon cuˇ caˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui lehˬ leuˉ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma dawˇ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi hui-oˬ, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to chehˇ sha tuˬ awˬ pon hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve htaꞈ leuˉ taˍ ve law meh le. Maˇ chehˇ sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ paˇ lo gaˬ la taˍ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'e shaˍ tiꞈ maˇ te heuˆ. Aˬ ma pa taw le, ngaˬ hui yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon cehˇ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh hk'e, kanˉ g'aˇ hteꞈ te ve pa taw yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi hui-oˬ, hk'aˬ ma kanˉ te kaꞈ yaꞈ piˇ, shaˍ tiꞈ te cawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ lehˬ, nawˬ ngaˬ hui awˬ paˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ chehˇ sha puiˉ ve awˬ ceuˬ lehˬ, jaˆ nyaˬ ve htaꞈ shiˍ taˍ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve law meh le. Nawˬ ngaˬ hui maˇ chehˇ sha ve teˇ yanˇ htaˇ, teꞈ chiˉ te maˇ g'a le. Ngaˬ hui maˇ oˬ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'e chehˇ sha tuˬ awˬ pon hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ le, chehˇ sha tuˬ awˬ pon gu faˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, shaˍ tiꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, i jaˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ to hk'aw a naˍ teˇ hpaˍ gaˬ la htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'e naˆ tsuhˇ ca gu ve yoˬ le. K'awꞈ dawˇ nyi k'o, chi hk'e ve awˬ ceuˬ awˬ hk'e maˇ cawˇ law le. Ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw maˇ chehˇ sha puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ loꞈ la sheˍ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'e chehˇ sha tuˬ awˬ pon te puiˉ tuˬ, tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi hui, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon chehˇ sha puiˉ tuˬ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve meh. Chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ g'a g'aw taˍ ve liꞈ k'oˉ awˬ hk'aw lo ve, ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ pon a shu yawˇ awˬ to shaˍ tiꞈ te cawˇ ve awˬ lawn ehˉ 15 maˬ cawˬ ve yoˬ le. 15 maˬ ve awˬ lawn ehˉ htaꞈ teˇ pawˆ tiˉ maˇ k'oˆ maˍ laˇ le. Teˇ nyi ve teˇ tawehˬ teˇ tawehˬ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh k'oˆ maˍ laˇ ve htaꞈ dawˇ cawˇ ve law k'o, ngaˬ ve page htaꞈ like kaꞈ te laˇ, peuˬ k'o follow kaꞈ te laˇ sheˍ. Peuˬ k'o a shu yawˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ, a shu yawˇ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon share kaꞈ te laˇ sheˍ meh le. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'e nyi ma shiˍ ehˉ piˇ ve kaꞈ dawˇ cawˇ jaˇ le. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ hui nyi chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ le nyi ma shiˍ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ piˇ laˇ sheˍ meh le. Awˬ lawn lonˉ ma naˍ baꞈ teˇ awˬ hk'e a ma awˬ lawn le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui caˇ chehˇ ve naˍ manˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. To nuˆ to shaˆ hk'aw tawˆ la ve awˬ chu, oˉ siˍ, nuˇ cuˉ awˬ hk'aw teˇ caˉ te leh g'a taˍ ve awˬ chu chi teˇ hpaˍ awˬ hk'e biˇ lawꞈ ve awˬ chu hpehꞈ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi hk'e biˇ lawꞈ ve awˬ chu awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo cawˬ taˍ ve uˉ k'oˍ mvuh hui-e ve awˬ suhˍ caˇ ehˉ hk'aw loꞈ-e law k'o, haˆ haˆ maˇ k'awꞈ tawˆ la puiˉ ve yoˬ ceˇ. Tawˆ la tuˬ haˍ jaˇ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Peuˬ k'o, shaˍlonˍ chu, ha pa kuˬ ve awˬ chu, nuˬ shiˍ teˇ hpaˍ awˬ chu, chi ve hk'aw tawˆ la ve awˬ chu awˬ hk'e maˇ piˇ vaˆ naˍ manˇ le, maˇ biˇ lawꞈ ve naˍ manˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Naˍ manˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ to hk'aw loꞈ-e leh, uˉ k'oˍ mvuh hui ve awˬ suhˍ caˇ ehˉ hk'aw loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, hoˆ tsuhˇ taˍ la puiˉ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui teˇ nyi le le naˍ manˇ maˇ caˇ maˇ hpehꞈ law hk'e k'o, ngaˬ hui naˍ manˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ-e tuˬ hk'aˬ hk'e te cawˇ ve le le. Peuˬ k'o, naˍ manˇ caˇ ve awˬ tawꞈ ma maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te gu faˍ g'a ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ k'oˉ hk'aw hk'aˬ hk'e te bvuhꞈ ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui naˍ manˇ hu caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ cheˆ cuˇ taˇ te ceˇ le. Ngaˬ hui naˍ manˇ keu-a law k'o, cheˆ cuˇ awˬ shaˉ daweh te la htaˇ kaꞈ ngaˬ hui hu gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ keu leh hu ve law le. Chi hk'e maˇ te cawˇ ceˇ. Naˍ manˇ keu-a ve teˇ pawˆ tiˉ ngaˬ hui shuˍ hpfuh teˇ g'uiˬ le, ngaˬ hui hu tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ keu leh teˇ pawˆ tiˉ hu k'ai k'oˆ leh, daꞈ jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le, biˇ lawꞈ ve naˍ manˇ, maˇ biˇ lawꞈ ve naˍ manˇ k'oˆ ve chi nyiˇ ceuˬ lehˬ, oˇ piˍ hk'aw te caˉ te leh suhˍ hk'aw loꞈ-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ chu hk'aw awˬ tawꞈ ma k'oˆ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve htaꞈ g'a shiˍ leh, k'oˆ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Awˬ leh hk'a gaˬ law nyi laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Naˍ baꞈ nyiˇ htaꞈ caˉ leh k'awꞈ law nyi taˍ laˇ sheˍ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le chehˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ sheˍ.